Bismillahirrahmanirrahim. Awalam yaro kaifa yubdi'u Allahul khalqa tsumma yu'idu. Inna dzalika 'ala Allahi yasir. Qul siru fil ardi fanzuru kaifa bada'al khalqa tsumma Allahu yunshi'un nash'atal akhirah. Inna Allaha 'ala kulli syai'in qadir. Awalam yaro ana ta ora mikir sapa ngakeh. Bilya iklan ya awalam yaro wa ta'ilan ta awalam taro. Ana ta ora mikir sira kabeh nang kita yang guru dikira ra gelem mikir sira kabeh. Mestine kowe mikir ke fayudi hale kaya apa gawe kawitan sapa apa. Gawe kawitan al khalqa ing kawitane penciptaan. Wa utawi yubdi'u bidomi awali iklan dumae awale yubdi'u dumaya wa quri alan den waca yubdi'u bi fathihi kelawan fathah ya yabda'u wahul khalqa. Nak diwaca fathah min bada'a yabda'u, nak diwaca yubdi'u min abda'a yubdi'u bi makna yahluhu. Bi makna kabeh iku makna sing siji yahluhu. Tegese gawe sapa wa ta'ala ku ing makhluk ibtidaan ing dalam kawitan sangka ora ana. Summa yu'idu. Summa huwa oleh nerkit Imam Suyuti. Mongko nule utahe Allah iku yu'idu balekno sapa Allah. Ku ing al-khalqa. Ayil khalqa tegese Allah balekno makhluk sing wis dirusak, sing wis dihancurno dibalekno meneh. Kama bada'um kaya oleh gawe sapa Allah ing para makhluk. Inna dzalika ta'tamna mungkon-mungkon kabeh dzalikal mazkur tegese mungkon-mungkon barang sing disebut minal khalqil awali sange penciptaan sing awal iku minal adam ilal wujud wasani lan penciptaan sing kedua niku minal wujud sing wis rusak digalana wujud sing orisinal meneh ala wa ing atase Allah iku yasirun iku gampang cek ngawiti gawe sangka ora ana apa ya iso apa meneh wis ana materine rusak dibalekno kaya awal ya iso. Pakai pamongko hale kaya apa ing kiru nanging kari sapa wong akeh. Asane ya ing sing kedua iku balekno sangka wis ana tapi rusak. Diartine ngaten nggih, kula jenengan bumiwan digawe sangka ora ana. Sangka ora ana tanpa materi saja Allah bisa. Apalagi sampean wis rusak dadi balung, piye-piye wis rusak lah ana napa materi ana bahan. Kudune Allah lebih napa bisa. Lah aneh kan manusa saiki wujude kula jenengan diyakini ada padahal dari tidak ada. Lah sing wujud sakwise rusak dianggap ora iso mergo wis balung kok dadi napa manusa meneh. Padahal harusnya lebih muhal ketika dari tidak ada menjadi apa? Ada. Soale iman ngoten terus dilatih terus. Awalam yarote fayubdi Allahu khalqa kama yu'idu inna dzalika 'ala Allahi yasir. Itu mudah sekali. Kul ngucapa sira kabeh siru, lumako sira kabeh fil ardi idati. Kena ora percaya sekali-kali jalan-jalan berpikir, pangguru mongko mikira sira kabeh. Kepa hale kaya apa bacaan ngawiti sapa wa taala al-khalqa ing penciptaan. Apa ngawiti penciptaan liman maring wong kana kang ana sapa man qoblagum kang sedurunge sira kabeh. Wa amatalan matakna sapa wa taala gum ing man qoblagum. Kowe mikir dhisik Nabi Adam ra ono, suwe-suwe Nabi Adam ono terus dadi kula jenengan kabeh. Piye-piye sangka ora ono. Nyatane Allah iso. Sumawa mongko nulute Allah. Sumata mriki niku tartib ikhbari maksudnya ya sepanjang secara redaksi harus Sumawa mongko nulute Allah iku yunisiku iku nukulna sapa Allah taala. Manane gawe insya, gawe penciptaan sapa Allah taala annas atal akhirah. Utawa annasya atal akhirata ing penciptaan sing akhir. Mat dan hal itu diwaca mat sebagian kira ayu annasya atal akhirah wa qasra lan diwaca qasr kados kira ayu kita ma'sukun sin sertane sukun sin nak diwaca qasr berarti macane napa annas atal akhirah. Nak diwaca mat macane nasya atal akhirah. Inna wa ta'ala la kulli syai'in ing atase saben-saben perkara iku qadirun dat sing kuwasa. Wa min ulan yang saking se al-badu tawi kemampuan ngawiti penciptaan wali adatu lan kemampuan balekno penciptaan sing wis rusak. Iku kabeh Allah iso. Nah sawise kabeh terserah Allah iso yo adibu yen nyiksa sapa wa taala maning wong ya sau kang nyiksa sapa Allah ing tadi bau ing iso man. Allah nyiksa iku wis ora kira-kira.
Butuh nyiksa ya nyiksa wae. Wong itu atlan butuh nyiksa kiri ya kiri wae ora usah krana taat terus ora pantes napa. Kiri nek wong ngersakno iso mawon. Wa yarhamulan melasi sapa taala maneh wong ya sau kang ngersakno sapa wae manusa kabeh karek masih ae apa. Terus niki nerangno ilmu hakikat ya. Jadi dalam banyak hal Quran itu ngendikan hakikat termasuk yu'atiku mayyasa wa yarhamun Allah. Ya contoh gampang ini wow Abu Lahab nate ngekak nabi tapi ditakdir matine kafir. Kadang sahabat sing nate musuhi nabi kados Wahsy, kados Umar ditakdir mati napa mukmin. Kita ora tau roh, mulane ya muqallibal qulub sabit qalbi ini terus sing rumat nabi lami kadang nasibe ngoten iki. Sing musuhi nabi lami kadang ditakdir husnul khotimah. Nah masalah ngoten iku pun balik yu'atiku mayyasa wa yarhamu mayyasa. Niku nak pas ngendikan ilmu hakikat. Tapi nak cara ilmu syariat nggih boten ngoten, pokoke amal apa wae mesti manfaat. Nggih amal apa wae mesti manfaat. Senajan to sing amal keliru. Nggih sing amal napa? Ini gua Abu Lahab niku ngrumat Nabi zaman lahir. Jadi piyambake di pembantu jenenge Suwaibah Al-Aslamiyah niku dimerdekakno mergi seneng IP-ne dia anak Aminah berarti IP-ne jeneng Abu Lahab. Abu Lahab dhuwure saya sinten Abdul. Gara-gara ngrumat lahir Nabi napa merdekakno Suwaibah dikekno Aminah lan biayai dene nak dina Senin tok keringanan azab mergo tau ngamal hormat lahir sinten. Mulane masyhur ya tengene agamane para ulama. Idza kana hadza kafiran jaa zambuhu bitabbat yada abilah bin jaa nawa mukhaffafa. Kalau orang yang karuan dicela Quran dengan ayat tabbat yada abilah biwatab itu saja yang di neraka selamanya itu Ja'a annahu yaumal isnaini yukhaffafu. Artinya ketika hari Senin adabnya diringankan. Apalagi orang yang hormat sama Nabi, yang dia mulai kecil mukmin, tentu itu punya efek sing luar biasa. Artinya secara syariat, pokoknya asal amal itu ya tetap ana gunane senajan to sing amal keliru. Musa Samiri iku kafir. Tapi lo manik kok, ini Musa Samiri lo manik kok. Wes kafir gawe anak pedet di sembah. Rekayasane di sana. Iku ape ditekek Jibril kok dipletes ora oleh pengiran. Oh Jibril, ojo pletes Samiri, ojo tekuk gulune. Piye wong lomo. Di wong lomo iku wong keliru wae ora gunane. Wong dadi wong lomo iku menangan dadi. Lomo iku keliru wae ana napa? Ana napa? Gunane. Tapi nak medit ke soleh lah, ya orang soleh medit. Jadi rasa dikira orang soleh medit itu aneh, no? Aneh. Jadi nak cara syariat ngamal itu pokoknya mesti orang gunanya. Keliru lah, saya ngamal keliru lah, pokoknya orang guna. Terus Saharatu Fir'aun itu apa tukaran dengan Nabi Musa. Udah ini disewa. Kan ngelawan Nabi Musa adu kedikjayaan sihir. Disewa Fir'aun larang-larang bareng ketemu Nabi Musa roh aurane aura nubuwah, wonge karismatik. Malah matur Nabi Musa, ngapunten nggih kula riyen napa jenengan iki. Jadi imma antul kiya wa imma anakuna nahnul mulkin. Jadi jenengan riyen yang memulai aksi napa pertunjukan napa kula. Jadi Nabi Musa depan pesan boten jenengan mawon. Jadi wong Yogya dadi Nabi Musa kalian. Lewong disewa kon tukaran kok men ngopotan ngapunten nopori jenengan riyen napa kula. Jadi Nabi Musa boten jenengan riyen mawon. Bareng wis pertunjukan tenan ternyata Musa menang. Allah eling-eling sopane sinten? Saharatu Fir'aun. Wong Musa kok sopane ngono. Lah baru kae sopan mek Nabi Musa untuk nopo? Tidak. Baru kae ngapunten wae. Ngapunten jenengan riyen nopo? Glory. Terus wong iku kudu ngaji ping 2 nggih. Kita yo ngaji kabeh iku terkait masyiatullah yu'atibu mayyasa wa yarhamu mayyasa.
tapi kita yo ngaji lah maka sabat wa alaiha maktasabat. Sing rusak awakmu ya perilakumu sing negatif, sing nguntungno awakmu ya perilakumu sing positif. Iku jenenge lah maka sabat wa alaiha maktasabat. Jadi lah manfaat kedhe awakmu dhewe. Mau teopo wae kasabat. Kamu akan diuntungkan oleh hal-hal positif yang Anda lakukan. Kamu akan dirugikan oleh hal-hal negatif yang kamu lakukan. Tapi nak cara ilmu hakikat ya yu'adzibu mayyasha wa yarhamu mayyasha. Ya kita tidak pernah tahu. Melalui wiridan paling aman ya subhanallah alhamdulillah subhanallah ada khalqis. Pokoknya kula mboten paham Gusti sementing jenengan Maha Suci ada khalqihi wa ridho nafsihi wa zinata arsyihi wa midadan Imam Ghazali nate nerangno ngeten kula kagum sekali. Allah gawe wong kedonyan niku nggo mlakune agama. Kula bali malih ya Allah gawe wong kedonyan niku mlakune agama. Nak donya ajur iku agama melok napa? Ajur. Jadi baru kaya wong rapati bener yo akeh. Taruh saja ngeten. Ana wong ngocek kok nganti dalu. Cara agama iku dalu-dalu apike meneng apa ngocek? Meneng. Tapi wong pede lunga dalu-dalu santri ape mbara pondok dalu-dalu kok dalu-dalu Jumatan mriko ojek kathah. Dadi baru kaya wong kedonyan. Wong ape ning tempat apik, ape ziarah wali songo utawa ape ning pondok pede mergo ana tukang nopo. Begitu juga baru kaya wong kedonyan kepengin meraup badi saka umroh. Akeh wong kedonyan akeh biru. Akhire wong kepengin umroh gampang mergo kakean nopo. Lah ana kedonyan kaya umroh biru. Ya semono kersane pengira. Mulane rata-rata ulama ini boten seneng nak barang syubhat iku dilawan. Kok nak syubhat dilawan, dunya ora ana dhuwit, nak ana dhuwit halakat di wa dunya demi anjene kok agamane yo golek. Dunyane ki napa? Jajal ki nuntut pemerintahan sing boten adil, kok tuntut pemerintahan golek. Kita memulai lagi dari awal negara keos, wong durati dhuwit, saling bunuh kok sing mati ke wong mukmin sing bunuh gitu ya. Tapi nak radil kan gue rasan-rasanan tok nek kepenak. Wah, semane negara radil. Jebule nangkep korupsi mau tebang pilih gremang tapi rasa guling napa? Gremang. Dadi gremang iku barokah napa? Mun niku dawuh Nabi pancen masyhur. Di antara akidah Ahlussunnah adalah berkeyakinan la imamun wasyum khairun min fitnatin tadu. Imam sing zalim luwih apik timbang fitnah sing berkelan. Kok anggere negara zalim kok golingno mesti kok kita sendiri yang soleh, nak soleh tenan. Ya berebut paling layak. Dari santri wah si presiden kiai wae kok iso maca Fathul Muin. Dari sing pakar hukum wah ora kok gape. Dari pakar ekonomi wah ahli hukum ora iso golek dhuwit. Wah, kok dari pakar seniman wah nanti negara tanpa seni. Iku tok wis. Harus kacau kan. Ya sing wis ana ditampa, mbek gerbang-gerbang ana apa la imamul gosum khairun min fitnatin apa. Jadi pemerintahan sing rontok-rontok dolim, utawa sing dolim iku luwih apik tinimbang fitnah sing napa berkelan. Ya sudah, pokoknya pasti begitulah awak kata wa rahmat tasabat. Tapi nak cara hakikat yo yu'atiku mayyasa wa yarhamu mayyasa. Allah nyiksa yo mergo karep nyiksa. Allah ngekek rahmat mergo ngersakno rahmat. Kau oleh Allah nglakoni sesuatu ana sebab dari kita. Karena misalnya sampean mlebu swarga, mergo no salat, mergo zakat. Sing ngersakno sampean salat zakat kersane sapa? Allah. Terus ki mlebu swarga krana sapa? Bulat no pokoke la haula wala quwata illa billah. Tapi yo kita ngaji syariat Allah maka sabat wali amat. Niki kula mungkin ngawas tafsir sekedap ya, terus kula mungkin maos Bukhari napa. Kula kebetulan jarang niki karena Ahad depan itu sudah Mei. Kan sekarang April ya. Ahad depan itu Mei. Terus kula ora dipanik. Ini panik film. Kok pas niki malam 27 Jira. Kula mungkin maos kitab Bukhari bab Isra. Sampeyan duwe sanad sing mutasil tentang Isra saking kitab Sahih napa Bukhari. Terus mungkin kalau terangno kita terus yang mengingkari Isra itu kafir karena Isra itu dzikra fil Quran. Jadi subhanallazi asra
Tapi kalau yang ngingkari Mi'raj niku mau fasik, karena Mi'raj juga disebut di Quran. Jadi lucu kan. Tapi kita sering punya bahasa Isra. Nah itu hajane ya rada kacau bahasa itu. Tapi wong akeh muni ngono ya melok kacau ae. Dadi mergo kowe nak bener dhewean malah ujub. Ujub ku sombong, sombong neraka, paham ya. Tapi nak kacau itu biasa, napa? Biasa. Jadi, karena sebagian ulama meyakini termasuk Sayyidah Aisyah Mi'rajun Nabi itu biruhi fakot, jadi orang biruhi wajah tadi tapi apa? Biruhi fakot. Makanya nak Isra itu mujma'alah berkubi zikril Quran, tapi nak Mi'raj itu kaifiahnya itu apa dengan roh dan jasad, apa rohnya fakot. Nah, cara ulama ini masalah semua, tapi apapun itu mestinya Isra dan Mi'raj. Isra, tapi ini buatan penting. Ada yang buatan penting itu, ya debat itu, podo ra paham wae, pokoke muni napa Isra napa. Isra itu perjalanan malam. Mi'raj itu munggahe Nabi sangka Baitul Masjid sampai napa Sidratul Muntaha. Ya terus sawah manapa? Nafas. Jadi mungkin kalau sekedar mau Bukhari, ini kenangan ya. Ini buat jarak ke mana? Kalau mari kiai kan biasa ibadah terus, jadi itu likur sepura, rano beda. Nila sampai nih wong debutan ibadah ngenteni momentum. Mulane kiai kerja ibadah rapati semangat. Perkara ini sebetulnya nopo. Kalau dia sering beberapa atau Gus itu sabar keselamatan, yo. Tapi kalau jarang teko, padahal tunggu sholat kalau ya ora teko. Ini mau kamar aku tok. Tapi tonggo-tonggo yang bermaklum. Wis ngarang-ngarang ibadah sing semangat ini kiai bocah nopo. Aneh-aneh. Gitu. Nilai musolane yo ora apa-apa. Iku kan wong ku cuma dakno kiai mek ora napa. Kiai. Bocah-bocah sing mondok teng sarang teng Lirboyo anggere pasanan ning omah iku men keluyuran ae. Sing wong awam nak pasanan sregep. Dadi loro mucah pondok posonan kok ora sregep. Mergo wis ngaji setahun. Dadi iku pas prei. Lah kowe ora tau ngaji debutan. Wong iku mikir wong senengane nyalahno napa? Nyalahno napa? Wah. Yo. Ya ngoten niku. Kula nggih biasa mawon betul kerja boten nggih biasa mawon. Kula mun stabil. Soleh menapa stabil. Soleh debutan niku wow. Soleh napa? Debutan. Yo atiku mayyasa wa yarhamu mayyasa. Rahmatahu rahmatahu. Wa ilaihi lan mare awasaratan tu labuna den balekno sira kabeh turaduna tegese den balekno sira kabeh. Wa ma antum lan ora ana te sira kabeh ugi mu'jizina lan wong sing iso nglemahno kabeh. Rabbakum ing pangeran sira kabeh. An idra iku saking nangkep sira kabeh. Kalian ndak bisa melemahkan Tuhan supaya nggak bisa nangkep kamu. Kowe mesti ketangkep. Cuma bar ketangkep dilebokno neraka apa napa? Swarga. Pokoke kecekel sik. Angger mungso kecekel akeh dilebokno napa? Neraka. Mane sampean kudu yakin Allah iku ngerti sampeyan. Ora iso mlayu wis. La haula wala quwata illa billah. Bil ardi ing dalam bumi wala fis sama lan kowe ora iso nglamahno Allah ing dalam langit. Lau kuntum diparil ana sira kabeh iya ing dalam sama. Ela tu fawitu lahu tegese ora iso ngepotno sira kabeh, ora iso mlayu sira kabeh, ora iso menghindari sira kabeh kuwi Allah. Wa malakum lan ora ana kedhe sira kabeh min dunilai sang saliyane Allah irihi. Tegese saliyane Allah min waliyin utawi wong sing nulung kowe. Wali iku kekasih. Kekasih utawa pimpinan sembah. Arek sing manani. Arek sing manani. Jangan ambil orang kafir sebagai teman. Itu yang nggak boleh jadikan teman. Kalau jadikan pimpinan boleh. Sing jare cangkem elek, wong teman ora oleh pemenang pimpinan. Padha nganggure debat ngoten niku padha. Wa malakum lan ora ana iku kedue sira kabeh min dunillah. Saking saliyane Allah iku iki tegese saliyane Allah min waliyin utawi kekasih. Apa pimpinan? Ya amnau kang nyegah sapa wali kum ing sira kabeh menuwi sange adab Allah wala nasirin lan ora penolong yang suruh kang nulung sapa wa kum ing sira kabeh menika bisange siksane Allah min adabi sange siksane Allah waladina te wong akeh kafir kang kafir sapa ladina bi ayati lan ayat-ayat Allah wali ko ilang pertemuan ing Allah il Quran tegese ketemu ing Quran
Panane walikoi hilan likoe Allah. Ketemu Allah. Manane ketemu ngingkari ayat Allah Al-Qur'ani. Manane ngingkari ayat Allah berarti ngingkari napa? Quran. Ngingkari ketemu Allah wal ba'si berarti ngingkari napa? Imam Suyuti ulah tenan. Maksudnya ngeten maksudnya kafaru bi ayatillah diganti kafaru bil Qur'an. Kafaru bi liqa'illah kafaru bil ba'si. Terus dene arep-arep nerangno nek Al-Qur'ani wal ba'si. Dianggap kabeh wong alim ngono ae. Parah maksudnya. Iki parah wong alim sik apik. Nah, nek cuma ngaji wong alim kok nak ngomong ora jelas. Nak ngomong betul-betul napa? Jelas. Nganggo sandi, nganggo rumus. Waladina te wong akeh kafir kang kafir sapa ladina bi ayatillah lan ayat-ayat Allah. Walikoi hilang ngafiri ketemu Allah. Maknane ngafiri ayat Qur'ani berarti ngafiri ayat Allah, ngafiri Quran. Ngafiri liqa'illah berarti ngafiri tangi sangka kubur. Ulai kate mengkono-kono kabeh ulai ya iku putus asa saka ulai kang rahmati sing rahmat sulai jannati dadi padha karo putus asa saka rahmat. Wong kok wani kafir berarti padha karo wani terputus saka rahmatku. Jannati tegese terputus saka swarga. Wa ulai kate mengkono-kono kabeh kula kudu tetep gedhe ulai ka ada bentuk siksa alimun kang larakno. Wong limun tegese kang larak. Qala ta'ala fi kisah Ibrahim ing dalam ceritane Nabi Ibrahim. Sama kana mokora ana iku jawab kaum iku dadi jawabe kaum Nabi Ibrahim apa ila angkau. Kecuali ento ngucap sapa kaum Ibrahim ngucape uktuluhu aw hariku. Illa angkau uktuluhu. Uktulu mateni sira kabeh ing Ibrahim. Aw hariku to ngobomo sira kabeh ing Ibrahim. Fa anja wa minan nar. Mongko nyelametno sapa Allah Ibrahim minan nar. Fa anja mongko nyelametno Ibrahim sapa Allah minan nari saking neraka. Allah tiru panen rokok kodafu. Allah minanari saking geni. Allah tiru panen nar. Kodafu kang podo buang sopo kaum Ibrahim, Ibrahim siang dalam nar. Bi anja Allah. Gambare Arab yento gawe sopo wa ta'ala ing nar ali ing atase Ibrahim. Digawe bardan ing adem basalaman lan digawe selamat. Inna fi dzalika satamna iku ing dalam kabeh injai tegese selamat te Ibrahim to nyelametno Ibrahim min saking nar. La ayat tenek dene dadi ayat. Iya te ayat iku ada mutaksiri ya iku raonane bekate nar fihi ing dalam Ibrahim. Ma idomiha sertane gedene nar. Wa ikmatiha lan nyatane iya ada mutaksiri ya fi ma idomiha wa ikhdamuha. Lan utawi ayat iku ikhdamuha iku mateni napa? Nar. Jadi pada minnar. Ya tafe teng niku mawon. Iya ada mutaksiri ya fi ma idomiha. Wa ikhdamuha wa ya ayat ku ikhdamuha iku matine napa nar ampun atokno teng taksiri ana apa teng taksira wa ikhmadiha lan ora anane mati kacoe wa ikhmaduha lan utai ayat iku matine napa nar wa insya'uraubin lan gawe pertamanan makana ing panggonane nar dadi sampeyan nak critani iki pokoke sampeyan nak gawe ketepil utai gawe napa jenenge rudal niku bayar royalti teng setan nggih bayar royalti teng napa karena penemu rudal niku napa setan. Jadi singkat cerita ngeten Nabi Ibrahim mau dibakar itu diumumkan sebelum 2 minggu. Akhirnya kaum Namrud niku kuwabe golek kayu bakar itu mudah sekali dulu riyen alat tesek atas terus ra usah bayar. Akhirnya niku ana wong wedok tuwek niku nggih tetep urun kayu ngrasa napa ngobong Nabi Ibrahim napa ibadah. Nggih, mergo agama tertinggi niku sinten? Ngikuti sinten? Namrud. Akhirnya niku bareng geni niku cara mriki mun mungkin sak pleret mboten mau sak biduan sak pleret niku kayu kabeh. Bareng wis dibakar bulat-bulat. Niku Ibrahim diuncalno mbek satpol pp bono pokoke diuncalno. Niku sing ape nguncalno nak kepareken niku ora iso. Akhire wis diuncalno prek gak kena geni. Mergo sing ape nguncalno nak marek wis ora kuat. Akhire montok pinggir terus. Ya Nabi Ibrahim balik neh. Dicekel meneh. Ora tok kuat. Akhire setan nek gue manusa terus gawe manjane iki. Manjane ketepil gedhi. Dise ora ono rudal ketepil gedhi. Ngene lho carane iki. Dadi gawe ketepil gedhi dituwarik wong akeh. Terus Ibrahim dilebokno iku kaya sebagai watune karpet ngono. Wah, kacil tok tengah. Mulane penemu manjane ku sinten? Setan. Nah,
Ane nganti saiki kok bangsa ngene iku bayar royalti gitu. Teng setan. Bareng Nabi Ibrahim sing tengah. Iku malah kipas-kipas mergi dekne iku roe niku ana pertamanan. Dadi ya santai wae. Soalnya santai di tengah dekne ora ngrasa ora napa dibakar ge malah anane Raudin niku napa pertamanan. Ya bagi pangeran yo gampang ae. Nah terus Allah ku nak ngitung amal iku pokoke ngitunge iku mangkelo ta nyenengno. Mulane ki hati-hati. Ya Allah nak ngitung amal pokoke butuhe ora kasil nyenengno utawa napa mangkel. Nganti kewan terkutuk nu cecek. Mulane nak Sayyidah Aisyah senengane mateni kegiatane. Terus kadang-kadang santri itu nganggur-nganggur mateni to. Mergo cecek itu pas Nabi Ibrahim diobong ku melok gamoni, melok nyebuli, semangat ben genine nang bulat. Sajane ya ora ana pengaruhe geni wis. Tapi ngono iku mangkelno napa? Kodhok. Dekne iku ya kodhok. Njupuk banyu diisep terus disemprotno ya ora ana gunane. Tapi Allah seneng. Dadi ngamal itu penting nyenengno taman. Lho nggih, misale rugen ben ning masjid ana wong idu ning ngarepe, duh, ya ora kena rugen, tapi mangkelno. Iku nak rugen wali laknat. Tapi nak wali ya ora apa-apa. Maksudnya kan ana wong ora masjid, terus ana wong idu ning ngarepe wong sing idu dhewe, duh, ya ora ado 3 meter. Kowe mangkel ora? Mangkel. Padahal gak mandor kan ora kena. Mulane amal kudu mangkelno. Utawa napa? Nyenengno. Akhire kodhok iku hewan sing terhormat. Bahkan ketika darurat dipakai medis saja Nabi melarang. Ada seorang tabib istiftah tanya Nabi, ya Rasulullah saya secara medis butuh kata untuk pengobatan. Fanaha angkotiha Nabi melarang membunuh kata. Mergo wau piye-piye dikenang jasane derek berupaya napa nyemprot dari upaya nyemprot iku. Nah, apa cecek iku mantul. Ya mantul perkarane melok. Mane nganti kira sopan ning dhuwur iku ana wong ngaji ya ning dhuwur perkarane iku. Awale wis ora sopan, awale napa? Ora sopan. Jadi mulane ngamal iku sing penting ku nyenengno utahe napa? Mantul. Iku eling-eling. Ora kudu kasil. Lah saiki era modern iku agama iku kacau. Perkara ini pakar-pakar saiki iku senengane memberi kontribusi kudu kasil. Agama iku ora kudu kasil. Inna alaika illal putih mulang ya semulang, ora kudu kasil. Lah mulang kudu kasil kok aku mulang kuwi terus kasil ngalim. Larang ngalim berarti Gus Bak gak sukses. Wah, ya kiai ra sukses. Sing kasil ngalim ya sapa? Wah, aneh-aneh. Soale wong hafiz kudu nglairno santri luwanya ngene ya ora ono. Wong tak kiene ra pati lanyah. Aneh-aneh. Wis biasa wae urip wis biasa wae. Wong lanang kudu nyukupi bojo selerane macam-macam. Tukokno mobil nggo aksesoris, tukokno iki suwe-suwe bareng ketok sugih yo wisatane Kongkong wah malah ora ono bare. Atok dilatih melarat wis kulino. Tambah dilatih sugih tambah tok dinti. Tambah dilatih sugih tambah napa? Tok dinti. Pertama yo macak tok, pacakno ning salon tambah wayu. Sesuwe wong ayu kok numpak ontel, njaluk sepeda motor, njaluk mobil. Sesuwe wong ayu kok bojone ngene. Wah. Malah yo ketibojo malah repot. Oh, tapi nek jual latte melarat kan sesuai ku mangan tok syukur semantu. Latte terus, tapi ora sukses tak jamin. Menculat terus napa? Terus tak kena dilatih. Terus Nabi sing top ora di rumus. Nabi ditakoki wong wedok itu mboten gadah rumus mau ngendikan wong wedok katilail awat. Kaya iga sing bengko. Mbok lurusno langsung puto, mbok mbarno tetep bengko. Nah, terjadi apa lah terus putih. Ya pokoknya mbok lurusno langsung puto, mbok mbarno bengko. Terus pokoknya mbok. Iwan gak ono rumuse. Pokoknya ngono apa? Pokoknya ngono. Ya ora ono rumus. Ya ora ditakok. Iso Gus koyo model kapal, jadi dilon-lon terus suwen lurus. Lho nak lurus dhewe gak iga, iku malah aneh. Jenenge iga ya kudu bengkok, nggo malah aneh. Ya tapi ra lurus wis ngene. Malah nak lurus malah aneh, malah napa? Malah aneh. Iya ngono pangeran kesane. Pokoke niki cerita Nabi Ibrahim dan nggih mau amal iku butuhe iku mangkelno tak napa. Nek mboten kedah kasil. Niku pun napa aturane agama ngoten. Mulane wonten wali niku dadi wali mau perkara
piyambake munggah gunung sebagai panglima besar, panglima pasukannya itu kalah. Ketika dia melihat hamparan tanah di padang pasir, dia nongwangi ya Allah, andekan mereka itu pasukan, pasti saya gunakan fisabilillah. Iku Allah matur nuwun mbek niate, mau perkara dekne ngayal umpama aku kuwasa. Dadi gampangane kuwasa kacang ijo dadi tentara pun. Cek demo dan niku pun langsung jadi wali perkarane bayangno semua kekuatan ilallah wa fillah. Perkarane niat ngono niku nyeneng. Niat ngono niku ora kok sampai ya, muga aku sugih. Dibuwayo wayu kuwabe di pelayan. Wis wong liya tunduk mbek aku Firaun. Ya rata-rata Indonesia tiange jek ngoten sikire iku niate wae elek. Kere tapi niate kali sampean marat terus sia-sia wong. Muga aku sugih dekne kere, oh tak dadekno babu bagian WC. Kere kok mletene ngono sih bayangno musuhe iku dekne sugih musuhe jatuh, nak buruh rengek-rengek tak dadekno tukang jaga WC ku. Iku apik ta elek. Mulane sahabat paling melarat terus pengiran perkara ini cek melaratnya niatnya mulane wong sing apik Allah mau nilai kita ini napa perilaku kita nyenengno utawa napa mulane ngendikane Kanjeng Nabi api-api umatku sing sering guyu piye-piye kowe guyu kesane digawe pangeran piye-piye rido tapi nek merengut kan sawangane kira rido lan ora sampe merengut elek merengut mun sawangane ra ikhlas digawe pangeran mboten napa. Tapi nak diguyu lah kok pengeran. Kok guyu puas Gusti. Sampai kreasi jenengan damel kula niku puas kowe. Tapi utang lemah. Itu tuh Gusti, nanti dipercaya tiyang kata. Nanti utang lemah kan berarti tahu dipercaya tiyang. Tapi kira iso nyaula itu masalah itu. Terang-terangan. Niku masalah itu. Jenengan ngekeki rezeki entuk utang tapi ra ngekeki rezeki saged. Oh niku mun tugase jenengan. Iku nak sampean parek pangeran mustajab. Tapi nek ora parek ya opo. Lah balik kuncine kudu parek napa? Parek napa? Pangeran. Wong parek pangeran wis bener terus wis. Pokoke penak. Mulane kula bolak-balik nggih boten bosen crita nggih. Abdul Hasan Asyadili niku paling jeding nek ana murid iku merengut. Apa meneh ngremeng. Kok kaya-kaya dekne iku ora seneng mbek pangeran. Mengenai Thariqah Syadziliyah itu masyhur seneng guyon, seneng rileks. Karena yang dipegang mazhab Syadziliyah adalah inna min khiyari ummati kauman yadhakuna jahron min sa'ati rahmatillah. Umatku sing pilihan adalah nak sing guyu buang terbanter. Mergo saking yakine jembare rahmate Allah. Ana guyu banter ke sak wali ngono aku ya wali. Mergo yakin inna min khiyari ummati napa kauman yadhakuna jahron min sa'ati rahmatillah. Tapi ana terusane Kang, waya buku nasirron min khaufi adab. Tapi nak pas dhewean. Mergo yo rasional ae pas dhewean guyu malah aneh. Pewani pas dhewean guyu. Malah dianggap mungkin. Tapi itu satu ilmu. Tapi kalau mazhab Abdul Haddad karena rata-rata wong guyu iku ora krana rahmate Allah, krana uraan. Mane kasrotul doksi tumitul qalba kena guyu ora krana simbare rahmati Allah mari ati napa masuk. Mane Abdul Haddad nate tangkut murid-e kowe ngaji yo nggih ngaos ambek sapa ke guru niki guru tau nangis boten lereni lah kok seputi wong ora iso nangis sombong koyo ora duwe dosa. Jadi Abdul Haddad kok ana wong mulang kok ora iso nangis lereni wong kok ora iso nangis sombong koyo ora duwe. Nama Zabi Abdul Hasan Asyadili guru mulang tau guyu mboten nate sombong wong ora iso nikmati rahmate Allah lereni ngaji kok sing ora iso nyukuri rahmate Allah miladi jadi wong ora iso nangis ya sombong berarti ora iso nyukuri wong ora iso guyu ya sombong ora iso nyukuri napa nikmate Allah tapi ora iso nangis ya sombong kaya ora duwe napa ngene tengah-tengah wau. Nah riwayate Abu Nu'aim Al-Asfihani tengene kitab Hilyatul Auliya niku lebih ekstrem lagi. Inna min khiyari ummati fi ma nabbani al-mala'ul a'la qauman yadhakuna jahron min sa'ati rahmatillah. Ketika Nabi aku diceritani umatku pilihan. Sing nyritani aku iku
al-malaul a'la, alam langit memberitahu saya bahwa umatku pilihan adalah sing yathaquna jahron min saati rahmatillah. Jadi nak guyu ku ganteng. Iki cara kula njen ngoten, terutama kalau kita di depan. Piye-piye wong guyu ku ngesankan kita ini enggak ada apa-apa. Ngesankan kita ini napa? Enggak ada. Lho kula niku sinten nang merenggot, kadang kula nak teng omah ya. Tang itu terus badhe nopo-nopo misalnya bagi ngopi, LPG teh, terus badhe wudu, kadang tampungan teh, kadang-kadang yo ben gremeng, tapi kayak tangan-tangannya kabeh yo kersane pangeran nak gremeng. Pangeran mesti perso lho. Masalahnya kan pangeran mesti perso. Akhirnya tapi gremeng ra gitu. Ya wis. Anjen pun bakat wali dadi yo ora gremeng. Apa iku ora bakat wali gremeng. Bojo diamu wong wedok ora rohake wong lanang. Lha kok ora rohake pangeran. Aneh-aneh. Mulane kula suwun iki dadi wali ku gampang. Wali ku kasih pangeran gampang. Ora kudu wali papan atas kok Abdul Qadir, papan-papan ringan penting niku daftar riyen ya napa mungkin kapan-kapan agak aktif penting napa daftar riyen. Iku carane nggih wow, ini siratus sotri napa ini siratus sotri. Kalau beri beberapa contoh, caranya jadi wali, cara ulama. Ada seorang habib alim wali, jadi dia tanya, Bib, saya ini orang alim, Bib saya ini dulu kaya. Setelah kaya, sekarang saya jadi miskin. Dan teman-teman saya itu kurang ajar semua. Ketika saya kaya, sering main ke saya. Tapi setelah miskin, mereka nggak ada yang ke saya. Itu kan kurang ajar. Ketika saya kaya didolani, ketika saya miskin, enggak. Dari habib itu, wah itu bagus, itu sunatullah yang bagus. Lah kok iso bagus sih? Lah nek kowe melarat terus kancamu dolan terus melarat malah wadimu konangan to bagus kan. Misale pas kowe melarat kancamu dolan, kowe malah tersiksa iso nyuguh teh. Kadang konangan pas kowe ditabek wong. Ah bagus lah pas melarat dolan. Malah koyo opo nek pas melarat kancam tetep dolan. Lha nggih to misale rugen sugih tak dolani bareng melarat tak dolani pas golek rasa kan malah isin to. Mendingan ra didolani ora konangan konco. Akhirnya iya juga. Itu pokoknya diwalik terus kabeh ono hikmah. Imam Syafi'i tahu dilakukan ngono. Imam Syafi'i ngendikan, santri ini meninggal. Sebagian setelah itu enggak nerima. Ketika di depan Imam Syafi'i kesannya mereka enggak, bareng mulai gremeng. Menurut saya pendapat beliau itu enggak rasional. Ya kayak caca saiki. Ada omong kiai kan enggak bariku. Ya itu kurang wawasan. Nang Jakarta kok dipandang kayak tidak Jakarta itu harus kebinekaan, harus komentari macam-macam lah. Jadi Imam Syafi'i malah guyu ngakak-ngakak. Bagus lah neng ngarep rawane ngrasani ning jowo ngrasani. Berarti itu kan munafik ya Imam Syafi'i. Enggak ada munafik, berarti sangat karismatik. Sing gedhe ngaku ning ngarep rawani. Jadi ditanggapi aneh, enteng. Lan kena dibojo ning ngarep nurut, ning jowo ora nurut, berarti ada karismatik. Nyatane bojomu ora pati seneng nek ngarepmu ora wah. Berarti Anda berkarisma. Ada apa? Lah Imam Syafi'i diprovokasi. Murid Anda tadi itu munafik di depan Anda enggak nggih ning jowo. Wani. Jadi Imam Syafi'i baguslah berarti aku karismatik. Bukti nek ning ngarepku ora. Bagus aku berarti jadi wibawa. Jadi orang-orang melihat di situ dikhianati ya enteng. Karena tadi untuk menjaga syukur, untuk menjaga nopo? Menjaga nopo? Syukur. Nah saat ini boten tiang syukur ki aneh. Kandhani tiang niku boten seneng jenengan ngono. Ora seneng aku alasane opo? Kowe iku menungso, kesalahan emade, ora seneng kowe iku ora usah alasan. Barang karuan kok. Itu kan ujug. Tanggari jenengan ora seneng jenengan ngene-ngene. Salahku opo nganti ra disenengi ndekne? Lho kok ora salah iku sombong lho. Mestine yo tanggane jenengan rasane bagus lah normal iku. Padha yo ora seneng ndekne kan malah gampang kok repot senengane kok napa? Senengane kok repot. Kowe gitu terus niki niati sebar kula tak maca kenangan kula tak maca Bukhari mun dirungokno. Mun dirungokno mawon ben sekali-kali sampean roh hadis Mi'raj sing versi ulama. Ben ora versi mubalek ora barbar. Ya tapi kadang ya bener kadang ya kadang ngono iku. Kalau waktu mau kita bentuk baru kayak sekarang. Bismillahirrahmanirrahim. Ini teks Bukhari. Zikrul ahadits al-warithah fil Isra.
Qala Imam Abu Abdillah Al-Bukhari haddatsani Abdul Aziz bin Abdillah haddatsana Sulaiman wa Ibnu Bilal Ansari bin Abdillah qala sami itu Anas bin Malik yaqulu lailata usriya bi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam min Masjidil Ka'bah. Innahu ja'u salah satu nafarin qabla ayyuha ilaihi wa huwa naimun fil Masjidil Haram. Qala awaluhum ayyuhum huwa faqala awsatuhum huwa khairuhum faqala akhiruhum khudu khairahum fakana tilkal laylah falam yarahum hatta atau lailatan ukhra fima yara qalbu wa yanamu ainu wa la yanamu qalbu wa kadzalika al anbiya utanamu ainuhum wa la tanamu qulubuhum falam yukallimuhu hatta yahtamiluhu fawada'uhu bidabihi zamzama fatawallahu minhum Jibril fasaqqa Jibril ma baina nahrihi ila lubbati lubbah niku nganti ngisore udel niku hatta faragha iki utawi napa nggih pokoke ngoten niku menapa ngisore dodo sing napa cekungan niku hatta faragha min sadrihi wa jawfihi fa ghasalahu min ma'i zamzam biyadihi hatta anqa jawfa terus niki versi Imam Bukhari beliau netral saja secara riwayat pokoknya Nabi itu diisrokan, dimerahkan kalaupun beliau dalam keadaan tidur kata beliau wa kadzalika lambiya tanamu a'iluhum tapi wala tanamu nopo qulubuhum tapi kita mengikuti mazhab mayoritas ahli sunnah yang meyakini Nabi itu Isra Mi'raj itu biruhi nama wajah. Tapi kalaupun kamu meyakini mazhab yang biruhi itu tidak masalah karena tadi wa kadzalika al-anbiya tanamu napa ayyuhum wala tanamu napa qulubuhum. Kasusnya itu napa. Nabi Ibrahim seperti ya bunaya inni ara fil manami anni asbahuka fanzur mada. Makanya kita ini harus punya tradisi ulama ya. Punya tradisi ulama itu begini ya, kadang-kadang kita ini ngendikan begini itu terus ditentang. Bagaimana mungkin seserius itu hanya lewat tidur? Kalau lewat tidur kan kesannya itu kayak ada wahyu, itu salah besar dalam tradisi agama. Kalaupun lewat tidur itu tidak masalah. Asal dia nabi tidak masalah. Karena tadi Nabi Ibrahim ketika dapat wahyu untuk menyembelih putranya itu jelas ya bunaya inni aro fil manami anni asbahuka. Tol itu menjadi perintah padahal hanya fil manam, napa? Hanya dalam lewat apa? Mimpi. Paham ya? Makanya Anda harus punya tradisi ulama. Kalau sudah kaidahnya Nabi itu fil yaqadzah, fil yanam, fil manam itu ala darujatin wahidah itu sama baik saat apa? Terjaga maupun saat tidur itu ala darujatin apa? Wahidah. Karena aku ya wahyu. Mimpinya Nabi adalah wahyu jelas, misalnya tentang Fatu Makkah. Wah jelas Fatu Makkah pun Nabi gak langsung Jibril bilang, maka sadaqallahu rasulahu ru'ya bil haq latat turunal masjidal haram. Itu lewat mimpi apa wahyu langsung? Mimpi. Jadi itu gak masalah. Kita ulang lagi itu gak apa. Meskipun kita punya pilihan mazhab bahwa kejadian itu adalah yaqadzah melek dan biruhihi wajah. Tapi kalau ada baca teks-teks hadis, kok ada yang misalnya ada riwayat yang fil manam, itu jangan anggap problem, itu sama-sama gak masalah. Asal nabi itu, asal apa? Nah, nabi itu melewati masalah. Nah, ini. Saya punya pendapat ini secara sadar. Masih gue sadar, gue tetap melingkar. Masih pendapatmu sadar, ya tetap baik keliru. Desainnya apa? Nah, Nabi ini mbok turu kok bener, wis desainnya desain apa? Bener. Sumama dobi fisama, faidan dua binarin aswar ali kosron min lu'lu'in wa jabar jadid. Fator babiyaki faidan dua miskun asfar. Faqala ma hadha ya Jibril qol hadal qasar alladhi khabba'ahu laka rabbuka. Di antara yang dimengertikan Nabi adalah Kausar. Cuma koro jadi sama isalnya. Maka lakin malaikatu lagu misal dari. Kama kolat
Maqalat lahu al malaikatul ulaman hadza qala Jibril qala wa man ma'aka qala Muhammad. Qalu wa qad isa ilaihi qalu qad na'am. Malaikat langit itu yo kadu. Malaikat Jibril ketua tak kok iki. Tok itu sapa? Aku Jibril. Bareng sapa? Bareng Muhammad. Untuk tugas tapi kok buka yo. Ya integrasi barang. Jadi integrasi itu tradisi malaikat bukan polisi tok terus. Integrasi kunane kuno. Qalu marhaban bihi wa ahla. Kemudian disambut marhaban bihi wa ahla. Semua arojabi sama istalisa pokor lagu misama kolatin ula wasania. Semua arojabi sama irofia. Mun kalau cuma ngomongin atau baru kayak gitu. Pokor lagu misal dari. Semua arojabi itu urijabi sama ilkomisa pokor lagu misal dari. Semua urijabi sama istalisa pokor lagu misal dari. Semua urijabi sama isapia pokor lagu misal dari. Nah ini terus. Mun iki Isra Mi'raj. Kullu sama'in fiha anbiya'u qad sama'u. Fawaitu minhum Idrisa Pistania wa Harun birrabi'ah wa akhar fil khamisah. Lam afat isma. Wa Ibrahim bisa iku mun mulai keren. Wa ning langit ke-6 itu wa Musa bisa ya. Kitab diri kalamillahi ta'ala. Mun iki mulai cerita dadi wong hasud iku ya oleh agak sithik-sithik. Nabi Musa niku mun di langit kelas paling atas. Nah menurut riwayat niki langit ke-7. Mun sampean ana riwayat niku sementara sama di kitab beliau ya kamu wong niki adu ngalim ngoten mau niki biasa. Itu sampean go bantah bagi kitab primbon niki kitab-kitab Nabi padahal kitab primbon. Niki niku kitab Tafsir Ibnu Katsir tapi mengutip kitab Bukhari. Tapi mun kalau cek teng kitab Bukhari asline teng kitab Tauhid kalian kitab Sifatin Nubuwah. Kalau nu bae kitab lah kadang ora percaya tak cek asline. Mergo kadang salah cetak macam-macam. Kemudian kita sampean virtual malah enggak meyakinkan. Wong kula sing kitab cetakan kula cek asline. Bon ya Nabi Musa nak menurut cerita niki teng langit ke 7. Contoh misalnya BDE. Barang-barang Nabi Muhammad itu terbang langkai ini. Mana patut oleh si Fakola Musa Rabbi lam azunna ayyurfa alayya ahad. Ya Allah ini gimana ini? Mulai dulu saya tidak pernah ngira ada orang yang bisa terbang di atas saya. Nabi Bani Israil gak terima dan orang. Mulai kira terima aku ngalim ya oleh wah niru Nabi Musa. Ya niru Bani Rabo. Mustafa Bani Israil. Berangkali orang pasal. Jadi dia dari Nabi Musa Rabbi lam azunna ayyurfa alayya hadir. Saya tidak pernah ngira ada orang bisa terbang di atas saya. Semua alabi pokok dari bima la ya'lamuhu illa Allah Ta'ala. Dia terbang mana? Bima la hatta ja'a sidratal muntaha. Paham ya? Wa janal jabbar Rabbul Izzah fatadalla. Hatta kana min ruqaba kausaini napa? Awat, fawahawu ilaihi fi mayuha khamsina sholatan ala ummatika kullayaumin walailatin. Bon, itu kalau hasil akhirnya kan nanti ketemu pangeran terus dikai wahyu, pinten, 50 sholat atau 50 rakaat, 50 rakaat, karena 50 sholat, tak sholatnya 4 rakaat, tak papat peng, saya terus, sofa Bani Israil kita mau paham, 50 sholat atau 50 rakaat. Apa saya ketolak? Saya ketolak atau saya ketolak? Waduh raro ya. Ya sama nabi, ayo saya ketolak atau saya ketolak? Nah sholatnya kita kira, itulah. Itulah. Sholat 5 waktu kita itu. Kira, itulah tadi. Subuh loro, dia mesti tunggu itu naik cuma. Ah mesti tunggu. Subuh loro, zuhur. Berarti kira. 6 terus asar papat berarti biro. Enam tak bapak oh. Berdosa terus maghrib telu. 13. Kita papat. Masa iya. Itulah. Yakin? Ini matematika korekso. Kan ciri utama ahli swarga itu goblok. Jadi dia terus ibu goblok modele. Kan orang terhadis akbaru ahli jannah al-bulwa. Kayak berdiri swarga itu
goblok. Akhirnya wong bego nopo. Itu ora goblok ngene iku, tenemenan ya. Oh, 6 tambah 4 deh. Tapi wong goblok itu wong ra iso matematika jane pinter. Kok ngerti nanggal terus belajar itu. Lah aku ora ono beda dari matematika terus malas belajar itu dicapi terus ngerti angel dilakoni. Itu jenenge apa? Jadi Mustafa ya napa? Pinter. Wis mojo. Jadi jare Nabi Musa gak terima. Summa habatu bi hatta balahu Musa. Fasta balahu Musa. Faqala ya Muhammad mada ahida ilaika rabbuka. Fasta balahu kaji Nabi barang medhun Nabi Musa disita. Lah sik tak takoki tekan apa kowe. Mergo Nabi ne bali napa? Wis gawe. Jare qala ya ahida ilayya khamsina sholatan. Aku kulayomin walilat. Aku dikongkon sholat, umatku kon sholat ping 50. 50 sholat yang ojo enteng. Qala Nabi Musa inna ummataka la tastati'u dzalik. Farsi falyuqif angka rabbuka wa anhu. Ya Nabi Musa juga ya. Umatku ora kuat menawa umat balik. Jadi wong iku nak nabi mletel lagi cek bener. Umpama Nabi Musa gak mlete sholat iso. Mletene wae umatku ora kuat bener. Umat jadi ukur umat. Nabi ora bantah, umatku beda ora ono ngene. Jadi Nabi ku ya ora terus mlete. Oh, umat saya beda ya ora. Piye Nabi Musa senior ya. Nurut ben apa? Nurut. Mulane iki akhlak Nabi ku bantah Nabi Musa ya mental ora bantah-bantah. Kita beda ya ora. Akhirnya balik. Faltafatan Nabi sallallahu alaihi wasallam ila Jibril karena yastasiru bidzalika. Fa asyara Jibril annam bin sita. Jadi Nabi akhirnya melengak dan Jibril, beliau minta petunjuk Jibril. Terus Jibril gawe isyarat wis tak karepmu. Annam bin sita. Ya enggak masalah, Nabi yo peringanan pangeran enggak masalah. Fa ala bilal jadi nunjukno nak manja be pangeran penting meskipun Tuhan itu sangat-sangat wibawa. Ketika kita manja, mesti kongkon bantah takok. Gusti kok seket, kita umat lo betul kuat. Ternyata pangeran itu senang. Mana dia manjane pangeran yo oleh. Gusti masuk kulo pun di swarga ampun kena amal berat-berat. Iku bocor cetok tak ulang ampun. Bocor ngono niku wis dino mawon kadang-kadang ngono. Yes, ngono ae penting sing gampang kan. Akhirnya balik awak sinten. Kanjeng Nabi terbang malih teng pangeran. Nggih, lewat isarahe sinten Jibril pertama Nabi Musa terus Jibril. Faqala wa fi makani ya rabbi khaffif anna fa inna ummati la tastati'u dzalik. Fa doa asra sholawatin sumaro ila Musa fahtabatan salam yazal tak terusé Nabi Musa terus sampai ya Muhammad tak terusé bahwa walhasil akhirnya nganti 5 terus ora iso ditawar terus kulo dalika yaltafitu Nabi sallallahu alaihi wasallam ila Jibril liyastashira alaihi wala yakrahu dzalika Jibril. Ini penting ya. Ini mungkin yang sama tidak pernah dengar ya, dari orang-orang. Jadi Nabi setiap kali diusuli Nabi Musa niku minta konfirmasi sama Nabi Jibril. Dan setiap itu juga Jibril tidak menolak atau mendukung kalau Nabi minta keringanan sama Allah Subhanahu. Itu ngendikan ulama, artinya Jibril yang sangat dekat dengan Allah itu tahu betul bahwa minta keringanan itu Allah nggak masalah. Orang jaga ngelama, orang jaga balik. Paham gitu. Terus Allah, Jibril kan sangat dekat dengan Allah. Itu ketika dimintai pendapat apakah saya perlu minta keringanan, itu Jibril selalu mendukung wala yakrahu dzalika Jibril. Hanya itu nggak masalah. Itu nunjukno saking rahmane Allah. Ya nunjukno saking Allah. Rahman itu Allah yang dikenal Jibril sangat-sangat Rahman sehingga perintahnya pun minta diskon gak masalah orang kok itu cukup aja diskon pengiran aku bolak-balik dia diskon ditendang gak ada seperti itu mana masih paham ya paham terang mesti ya gue itu orang paham repot akhirnya bareng jaluk keterusan keseringan terus ya Muhammad qala labbaika rabbi wa sa'dak qul innahu la yugaddarul qawlu ladayya. Sudah ini terakhir
kama faratu 'alaika fi ummil kitab fa kullu hasanatin bi asyri amsaliyah. Tetap bayya khamsuna fi ummil kitab wa ya khamsun 'alaika. Iki ngene. Ngendikane Allah iku unik. Ngene Mas Muhammad ya, kowe saiki salat iku mau 5 wae 5 waktu. Tapi tulisanku nek Lauh Mahfuz tetep 50. Tapi kita tetap nglakoni mau 5, itu padha wae. Mergo al hasanah di akhir amsalia. Ternyata pangeran mulai awal muni 50 itu nggo godhot to, kualitasnya 50. Tapi kok kenake 5. Pangeran yo beda barang. Jadi iki lho kula waca takdir iki. Kama faratu 'alaika fi ummil kitab, faqulu hasanatin di akhir amsalia. Berarti bayya khamsun. Ya kan kalau satu sholat sama dengan 10 kan bayya khamsun. 5 kali berapa? 10 berapa? Cekat ya? Ya cekat. Jadi pinter lagi. Kalau nak pinter ya film itu pas salah dinyek pas pinter lagi. Bayya khamsuna bi umil kita. Bayya khamsun alaihi. Faraja ila Musa wis karek 5 itu faraja ila Musa faqala kaifa. Ya faqala khaffafa anni kada. Fakulu hasaratin bi asyam qala Musa qawwa. Ya lakot niki ikhtabar tu Bani Israel satu usia niku. Aku wis muji Bani Israel akhirnya ra kuat. Farji ila rabbika falikhaffif anka aidan. Terus faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya Musa wallahi istahyaitu min rabbi. Aku kon mudhun munggah jaruk ruksa iki izin. Jadi mergo saya 5, padahal tadi pangeran itu 5. Lah karek 5 jadi nyudo ora terus rasido. Rasidono napa? Rasidono. Ini terus komentar Ibnu Katsir ngeten. Qol wastai qado wa huwa fil masjidil haram. Hakada faqal Bukhari fi kitab tauhid. Warwahu fi sifatin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Terus ini begini menurut saya sangat prinsip. Jadi saya mengertikan jenengan. Karena selama ini orang-orang Wahabi itu sidik-sidik berdalil hadis sahih. Kita-kita yang aswaja ala Indonesia biasanya pakai kitab-kitab kayak macam-macam lah, kitab macam-macam. Terus kita ini sering kalah karena yang di hadis sahih misalnya seperti tadi lebih mendekati itu fil manam. Kalau yang di kitab-kitab kita yakin itu ya kodotan, melek dan biruhihi wajah. Nah saya pastikan itu enggak masalah bagi kita. Makanya kalau suwun jenengan mulane kudu hafal Quran, ora ya anut sing hafal Quran. Anut sing paham. Kalaupun itu filmanan itu tidak masalah. Karena ketika Nabi Ibrahim diminta menyembelih putranya, atau jelas ayatnya ya bunayya inni ara fil manami anni attahuka. Saya mimpi dalam tidur. Itu sudah cukup untuk menjadi wahyu. Asal Nabi loh. Asal apa? Itu adalah ini arah. Artinya kalau ada hadis sahih yang kesannya atau menurut dohir teksnya itu kok filmanam, itu tidak masalah bagi kita karena ru'yal anbiya wahyu, karena mimpinya Nabi adalah wahyu. Ini penting kalau aturakan karena sekarang itu banyak orang-orang yang enggak menguasai ilmu hadis rampangan. Itu kalau iya begitu. Apalagi teks-teks hadis itu ditulis itu berdasar bahasa zaman itu. Mungkin kita sudah tidak mengenali bahasa itu lagi. Dan ini masalah bagi ilmu ya, bagi kita. Misalnya begini. Makruh itu haram apa halal? Tidak makruh. Misalnya rokok makruh itu haram apa halal? Halal kan? Karena makruh itu kalau dalam istilah fikih itu di bawah apa? Haram. Jadi sesuatu yang pelarangannya enggak jelas itu disebut apa? Makruh. Kalau pelarangannya jelas, haram. Tapi itu bahasa setelah 300 tahun Hijriah. Dulu makruh itu ya seru. Jika kalau ada bahasa hadis karya Rasulullah kaza itu ya lebih dari haram. Karena misalnya kita ngaji wa karroha ilaikumul kufra wal fusuqa wal isyan. Itu coba kamu terjemah. Walakinna wa habbaba ilaikumul iman wa zayyanahu fi qulubikum wa karroha ilaikumul kufra wal fusuqa wal isyan. Berarti kafir hukumnya makruh ta haram. Makruh ning ayat iku kafir hukumnya
makruh itu orang haram. Kafir orang haram buyute. Jadi ada bahasa di mana makruh itu malah di atas. Ada periode makruh itu di atas apa? Haram. Paham ya? Amin. Bonus pokoknya ngoten niku. Jadi pokoknya kalau luruskan kita sebagai ahli sunnah wal jamaah kudu yakin nak nabi niku mi'raj biruhihi wa jasadi dan ya bodotan lama-lama ya bodotan lama-lama. Boleh yakin ya. Kalau ada teks yang seperti itu, wow, anggap mawon, wow itu gak masalah. Kalaupun iya gak masalah karena ru'yal anbiya nopo. Ru'yal anbiya wahyu. Nah ini kalau waca pun ini spesial karena malam nopo. Malam 27 Rajab iki kalau waca pesan-pesan Nabi ning bab nopo. Iki bab nopo niku sifatin Nabi. Terus Imam Bukhari menulis Isra Mi'raj dibarengkan bab sifatin Nabi. Termasuk Dala itu nubuwah. Ya napa? Dala itu nubuwah. Tenggene masjid putih ini, masjid biru ini, tenggene Turki, Konstantinopel. Niku menulis teks di kitab Bukhari. Imam Bukhari itu sekitar tahun 200 Hijriah. Niku menulis dengan PD-nya bahwa Konstantinopel latas takunal Konstantiniyah. Saat itu ya hanya diriwayatkan hadis sahih dengan akurasi riwayat yang baik. Tapi zaman itu Turki, Konstantinopel itu belum dikuasai Islam. Setelah 600 tahun ternyata benar-benar dikuasai Islam dengan Pangeran Sinten Fatih. Makanya di sana itu disebut Masjid Nabawi Al-Fatih, tapi terkenal Masjid Nabawi. Biru. Itu ya tenang mau Imam Bukhari masih kurang nyata. Mereka agar riwayatnya sahih, akurasinya bagus ya diriwayatkan meskipun zaman itu belum nopo terjadi. Nah sekarang zaman akhir fitnah kata macam-macam nih resep zaman akhir itu lawan dengan Sarawinya ya. Imam Bukhari itu periode sekitar tahun 200 Hijriah. Pokoknya angkatannya murid Imam Syafi'i, tapi beliau menang Imam Syafi'i. Jadi Imam Syafi'i senior, Imam Bukhari nopo junior. Sama-sama pernah ngaji Imam Waqi bin Jarrah. Haddatsana Abdul Aziz. Qala haddatsana Ibrahim an Shalih bin Hisan Ali bin Syihab. Ibnu Syihab gurune Imam Malik. Terus Imam Malik nanti aline ngoten ngaji kali itu. Ibnu Syihab ngaji saking Sa'id bin Musayyab. Wa fi Salamah bin Abdurrahman. Anna Abu Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ngeten ya. Satakunu fitanun. Al-qa'idu fiha khairun minal maqa'id. Wal qa'im fiya khairum minal masyi wal masyi fiya khairum minal sa'i. Disataku bakal ana apa fitanan pira-pira fitnah. Sing alqa itu wong sing lungguh, sing pasti manane lungguh sing pasti gak ngambil sikap. Fiya ing dalam fitnah iku khairun luwe apik minal qa'imi timbang sing melok-melok. Melok-melok sing rumati tenanan lho. Wal qa'imu sing melok-melok fiya ing dalam fitnah iku khairun luwe apik minal masyi timbang sing mlaku, maksudnya ngadeg tok itu luwih apik dibanding sing mlaku menuju fitnah. Mlaku berarti lon-lon. Lawal mati sing mlaku via dalam fitnah kok luwih apik minasa iki dibanding sing mlaku. Sing mlaku tok lon-lon luwih apik dibanding sing semangat. Wa man yusyrik laha tastasrifu. Wa man disapane wong yusyrik iku margi sapa man laha maring fitnah. Tastasrifu mongko mendekat apa fitnah ku ing kita riwayat dan kitab sifat nubuwah. Waman desapane wong wajah iku metuki sapa man maljaan ing nggon miring. Utawa nggon delik cara iki guna makane nggon delik au ma'adzan utawa nggon. Apa mus? Ma'adzan iku nggon banter iku nggon apa? Berlindung.
Fal yakut mongko gede berlindung sapa wong bihi lawan al-ma'ad. Terus wa'ani bisya bin haddatsani Abu Bakar bin Haris an Abdurrahman bin Muti bin Aswad an Nofal bin Muawiyah bin Fahadi bin Abu Hurairah illa an Abu Bakr Yazid illa an Abu Bakr Yazid minas sholat umat pada nama wataro ahlahu wa ma'al. Mungkin kalau terangkan ya masalah zaman akhir ya. Fitnah itu kan macam-macam. Setiap tidak melakukan perintah Allah disebut nopo? Disebut nopo? Fitnah. Ya disebut nopo? Fitnah. Itu dawuh Nabi. Kowe nak melo-melo. Nak ana fitnah iku wong sing lungguh luwih apik tinimbang sing ngadeg. Manane sing ora melo-melo. Misale ngaten ya, ana isu. Gus, kula ge bolak-balik ru. Kabare Zaid iku udah meniki. Mosok tenang, dia mulai mosok tenang berarti kowe melo-melo fitnah. Yang bener ya seorang Gus kabarin saya ini udah meninggi ya saya butuh jawab alhamdulillah aja kabar biar orang ini orang ya berarti kabar aku rawat wajib iya rawat wajib orang kusuk sini aja biar sopoai berarti kemana karena tadi kalau betul saya itu zino kue orang wong sing dipasrai ngurusin kok. Nah ora kowe nah umpama iya kowe ora wajib wong sing ngurusi pinten ya. Makanya ketika Mahid ngaku zina ke Kanjeng Nabi ya Rasulullah tohirni saya ini sucikan kenapa ya Mahid karena saya pernah zina ya Nabi malah lucu api asli kasih ya Mahid akalam cek waras persis waras Nabi takut pertama itu akalam di waras arodoan akhirnya Mahid itu lah baru mulai kita kono tangga-tangga di Nabi, Ma'is rodok. Bahwa Nabi dewasa. Mereka Nabi itu cek kepengen nak Ma'is gak ngaku. Karena Nabi tidak ingin masuk dalam nopo. Kalau nyeksengi tenang, dia lagi bangun sama bapak. Ada dia biasalah dia gede karena gosip-gosip. Misalnya diceritani dia, bicara gosip diceritani dia. Dia cerita dia mesti dikeguya. Misalnya diberi gosip, bang, tiang itu ngeten-ngeten. Sopo? Tiang itu ngeten-ngeten. Mesti dikeguya. Kena nih. Mesti dikeguya. Kalau dulu tuh gak paham. Kenapa ada gosip? Kiai-kiai besar itu kan mesti sering mendengar maksudnya, sering mendengar gosip. Kenapa kok mesti digawe? Dulu saya juga paham kok seserius itu kok digawe. Ternyata hikmahnya adalah dengan digawe berarti sesuatu yang serius, yang potensi jadi fitnah, tafriqah bainal muslimin yang memecah belah orang nopo Islam menjadi tidak terjadi karena semuanya ditanggapi dengan nopo. Makanya tadi lagi-lagi orang pilihan itu min khiyari umat termasuk kaum pilihan. Lalu dia misalnya, wah Jakarta pimpin wong kafir, repot, wah barang dia, pimpin wong wahabi repot, pimpin kue iso ya sabar repot, pimpin wong kafir gak gelem wahabi, gak gelem, pimpin kue, aku ya orang wahabi, orang kafir sopo sini, ya orang masih ngagep kue. Sebenarnya terang ono Jakarta dia gila, Indonesia yo biasa. Cuma ada haram itu haram. Mungkin orang kafir hukumnya biasa, orang Islam mayoritas itu haram. Rokok jauh, kok dunia rusak. Bisa orang Fir'aun dunia rusak. Indonesia kalau ngelola PKI rusak. Jajah Belanda, Portugal, karena Allah juga ya tetap kecangkok. Kok apa? Dia sama. Niki kenangan kulo tanggal 17 kulo nu panjang panik tenan karena saya ngalami sesuatu lah mungkin tidak perlu saya ceritakan. Yang jelas kulo suwun sangat teks sing tenggene hadis sahih. Itu kamu harus ngikuti ahwal ulama. Niki tadi malam kulo tidak terlalu ngisi ngaji teng kajen nggih. Teks yang ada di hadis sahih. Kamu harus ngikuti ahwal ulama. Ahwal ulama itu perilaku guru-guru kita yang alim meskipun itu beda dengan teks. Bukan karena kita menentang seks, tapi mulai dulu seks itu sesuatu yang harus diperlakukan dengan akwal. Akwal itu perilaku atau mindset atau ya apa saja. Saya contohkan itu seks di Bajuri, sama melihat semua yang bisa baca kitab lihat nanti. Di Bajuri ada keterangan mendatangi walimatul urus itu wajib bapak sunnah, tidak sama jauh saja. Wajib ya.
Itu pasti di sana dijelaskan jika di walimah tidak terjadi keharaman. Dan di situ dicontohkan taksilatir rijal wanita. Nah sekarang resepsi sekarang itu lanang wedok kumpul. Dan jika terjadi istilatur rijal wanita maka haram mendatangi resepsi. Itu semua guru kita baca tadi itu, semua keluarga kita yang alim baca itu. Tapi setahu saya Mbah Mun ya datang ke resepsi, padahal orang-orang udah kumpul. Mbah Sahal ya datang. Orang-orang alim setahu kita ya datang. Padahal mereka baca teks itu. Berarti ada teks, ada ahwalil ulama. Berarti ada teks, ada ahwalil ulama. Dan setiap kita tanya, kenapa kok tetap datang? Alasannya gampang. Sing haram ora kok lanang wedok kumpul tok, medhot silaturahmi itu yo. Mergo kena ora teko dadi uring-uringan dianggap anti keluarga, anti silaturahmi. Artinya teks yang di kita itu tidak mewakili semua kebutuhan kita terhadap agama ini, karena yang dilihatkan adalah sisi ikhtilatur rijal wanita itu haram. Tapi sebetulnya kita punya khazanah ilmu yang banyak. Di antara keharaman adalah penyebab qat'ur rahim, yaitu kalau kita tidak datang malah terjadi qat'ur rahim. Paham belum maksud? Makanya ada aqwalul ulama, ya ada aqwalil ulama. Paham ya? Jadi ada aqwal, ada nomor ahwal. Ini penting ulah-ulakan mergi saat ini tiap itu gara-gara kembali ke pemurnian Quran hadis terus mau ngocok pesok, gak nganggo guru, gak nganggo master, yo kacau. Dan kalau kita nak kaji nabi ngendikan, wong kok gak gelem ngusap sirai cahaya ini terus kowe ape ngusap tok ora tau sudah ngomong. Aku kabeh ulama itu penting ra ngusape sangune ada wae. Sono prosesi mengusap anak nopo. Lah nek turun tek yo pangeran modal pala takul rumah ubed. Kena ape wong kamu aja muni kok. Wah aku muni jancuk, Gus. Wah. Gua nak ora waras tuh jono nemen-nemen. Ya kok anak mau ngarang muni ubed. Lah, kula boten nak ubed boten ati kula. Muni kula kakeane jancuk. Itu bukti bahwa teks itu harus diperlakukan dengan ahwalil ulama. Karena kalau menurut teks itu hanya bilang salah satu rumah. Jadi ini penting saya peringatkan. Ya, saya ini ngaji lama sekali. Ini tahadus binikmat saya ini sana kiai, baik proyek kiai. Ini kemauan sering dipeseni bapak. Karena tadi kalau kita pakai teks terus, itu ya seperti itu. Dulu tuh biasa sahabat nggak seperti teks Nabi, karena ya Nabi itu teks itu kan terbatas. Tapi bukan berarti kita ada percaya teks, kita tentu percaya teks. Tapi memperlakukannya itu dengan ahwalil ulama, memperlakukan teks itu dengan ahwalil ulama. Contoh yang gampang itu juga oke. Sekarang sama tak berdiri. Sama kalau zakat itu pakai beras apa pakai kurma? Tidak sama zakat. Pakai beras. Padahal semua teks tasok dakor Rasulullah so'an min tamrin atau so'an min akidin. Nabi itu kalau malam lebaran sodako satu sok kurma atau satu sok susu kering. Kok gue nak zakat fitrah beras gak sah pakai kurma. Ada ulama semua kata tamron diganti kut. Niku makanan apa? Terus Nabi ngendikan misalnya ini, tasok daku walau firsana saten itu sodako senajan itu sampile wedus. Coba. Wong sing di sebelah titik, Nabi kan dicancok itu sodako senajan itu sikil wedus. Lalu ke sebelah titik, kalau sebut sodako itu sikil wedus beda. Karena orang Arab adatnya Kemayoran pakai camping, jika sikil camping. Nanti kan Nabi tiap Indonesia yang mending ngelecong sodako senajan itu sikil titik, di sebelah titik itu sikilnya yo. Jadi ini bukti bahwa teks itu harus diperlakukan dengan ahwal ulama. Saya ulang lagi, teks itu harus diperlakukan dengan ahwal ulama. Sehingga misalnya ada teks, Nabi itu mi'raj fil manam. Ya tidak masalah, karena hakikatnya Nabi tidak pernah tidur. Sehingga yang dalam hadis disebut manam, fa'innal anbiya tanamu akhirhum wala tanamu qulubuhum. Karena Nabi kalaupun matanya kelihatan tidur, hakikatnya hatinya tidak pernah. Jadi ini yang perlu saya peringatkan. Jadi jangan memperlakukan teks kemudian Anda tercerabut dari ahwal ulama. Nak nuruti teks wow. Ya nak nuruti teks wow.
rusak sirai yatim. Terus kowe dewe nabi ora ngkon sedekah kok rusak sampai sapi. Dari yatim, Pak Yai ini kelainan, ketemu aku menusak dan atau ngekek duit apa. Itu bukti bahwa betapa pentingnya ngaji sama ulama. Karena kalau nggak ngaji sama entek, mau mereka terjemah malah kasus menaik. Mau terjemah Quran terus jadi mufti. Aku yang mau tafsir ngali jumlah kitab ora PD jadi mufti, kalau mau terjemah jadi nopo. Nanti bingung belum orang fatwa. Itu tambah doa, tambah goblok, tambah doa, tambah goblok. Berapa tambah apa? Tambah doa, tambah apa? Goblok, tambah doa, tambah goblok. Karena kalau ulama itu tahu logika agama itu tahu sekali kalau ulama. Bukan karena apa ya, karena mereka pengalaman sekali. Pengalaman sekali. Pengalaman memperlakukan apa? Pengalaman memperlakukan apa? Misalnya begini, zaman saya tanya, ini yang perdebatannya Imam Syafi'i. Kalau Nabi memerintahkan sesuatu itu harus dituruti apa enggak? Rata-rata orang awam bilang iya, karena itu perintah Nabi, oke. Tapi kata Imam Syafi'i ada juga begitu. Enggak loh. Nak perintah badal haram, maka perintah itu hanya keibahah, hanya boleh, bukan harus dilakukan. Misalnya begini, zaman saya tanya, kalau orang sedang ihram, itu boleh enggak berburu hewan? Enggak boleh kan? Setelah halal, boleh. Dan itu redaksinya di Quran, wa idza halaltum fastadu. Kalau sudah halal maka berburulah. Terus kowe nak ihram terus pelayan boleh tidak. Ya seperti itu. Maknanya setelah kamu ihram selesai, maka menjadi halal berburu. Enggak usah kamu terjemah, maka berburulah. Maka kamu kalau tidak berburu, maka haji Anda tidak mabrur. Ya ora ngono iku. Sehingga perintah itu dilihat ada amar ijab, perintah yang mewajibkan, ada amar ibahah. Justru perintah membolehkan. Dari awalnya hanya berstatus boleh. Misalnya gini, makanya jadi wajib teman-teman. Faidah kudiati sholatu fantasiru fil ardi wabtahu min fadillah. Jika kamu setelah selesai sholat, maka fantasiru fil ardi kudulah melayu. Orang boleh bersolat bermelayu gak? Mereka pas sholat kurang oleh melayu. Mulai abar sholat, irah mirip, apa-apa terus. Faidah kudiati sholat, fantasiru berbar salam langsung melayu. Ikon bubaran, pengiran rumah tengok-tengok dosa itu. Qur'ane fantasiru kok malah silzatok empat. Ya ono ngono iku, paham ya? Yo tangno tenan aku medene kowe gak meyakinkan mulane kok bulan-bulan ini. Yo perintah iku nak badal napa? Badal haram, napa? Badal manhi gitu lagi. Perintah badal apa? Manhi. Jadi misalnya pas sholat ini tengok-tengok apa ora. Pas sholat kan kok layan, wis sholat oleh layan kan. Nah, berhubung bareng oleh layan suwi terus pengiran ngekek diskon. Coba tidak aku di atas sholat. Cuma nak sholat isbar ya fantasiru fil ardi. Gue ya nak melaju di bumi. Waktu min fatilah kono nak boleh duit. Terus gue nak bersalam terus melaju terus waktu terus boleh duit. Ya aku tuh ngono. Mana nih kita pas sholat? Gue boleh duit. Lah nak bersolat nang boleh. Mana nih nak orang sih boleh ini nak orang tengok-tengok wae. Paham? Paham? Karena paham kan aku lagi pernah salah sama. Wes wae muni Pak, ora paham lah muni Pak. Pasti beki mergo, lho paham ya. Orang kok sama aliran berbasalam do mlayu mergo nuruti perintah. Fantasiru fil ardi. Wiridan ora dari Al-Qur'an jelas berbasalam kon di. Mlayu untuk dalil fantasiru fil ardi wa ta'um. Berarti aku ngalim maca kitab, ora tahu di sana kok. Iki kiai debutan kok. Ilmu kondisi. Aku nggak jadi ngalim rawani, ngomong dulu rawani, rawani kok semeriang. Mau kalau balik, bocah-bocah generasi Sunni dibantah open itu bolak-balik, bareng mosok, ini kalau dibantah bolak-balik, kon bantah, betul lah itu tak rawani. Jadi ngoten nggih, perintah Allah niku ana perintah ijab kayak waqimus sholat wa zakat. Sekarang sholat itu kan enggak pernah haram, zakat juga enggak pernah haram. Maka kalau perintah berarti menjadi wajib. Tapi kalau sesuatu itu pernah haram, maka perintah itu sekedar mencabut keharaman. Ya mencabut
Tahu saja, orang kalau ihram nggak boleh pakai minyak, orang kalau ihram nggak boleh berburu. Setelah ihram maka boleh berburu. Itu tidak waidah halal tuh pakodu. Kalau tak ihram maka berburu lawan kalau ke ihram butuh pelayan boleh ikan. Paham maksud? Sholat itu rawleh boleh duit. Sholat kok boleh duit. Sholat kok juga toko kan rawleh. Terus pengeran tapi tidak bersolat. Oleh. Jadi dia aku di hati sholat tuh fantasi. Tapi orang kok berarti terus wajib bubar atau boleh duit. Alhamdulillah ini perintah Allah harus hilang. Jadi aku belum berbeda. Mulanya dibutuhkan perangkat di sini usul sebagai analisis hukum nopo. Begini juga macam Bismillah misalnya. Bismillah gawe nabi kan kulo amrin di balin la yustada'ufi di Bismillah bahwa ajizam sebagai ada bahwa aftar. Barang apik ora diwacana Bismillah iku protol sikile kok protol tangane pokoke maksudul barokah gak barokah. Iku maknane barang apik tapi dawuh Fathul Mu'in dawuh Fathul Wahab. Manane barang apik sing apike iku butuh Bismillah. Kaya kemangan iku apike butuh Bismillah. Tapi nek wis apik zati, nek ora ono sanate ora usah maca Bismillah. Engko nang kowe ada Bismillahirrahmanirrahim, Allahu Akbar, Allahu Akbar ya kacau. Agar wis apik dhewe, monggo nek ora usah maca napa. Mergo nek akan maca Bismillah wis kowe mikir ngene. Bismillah barang apik. Mulane Bismillah itu. Jadi berbismillah, bismillah. Jadi misalnya gini Mustafa Mahmud, ayo azan, Bismillahirrahmanirrahim. Terus mau naik, Bismillah. Kenapa? Bismillah itu. Bismillah barang apa? Untuk di Bismillahi menaik. Mereka agar barang apa itu? Bismillah. Yo kacau. Sesuai nak orang masuk Islam, Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah. Gerakan Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Baca selawat, Bismillahirrahmanirrahim. Kabeh itu lah ulama. Meskipun ana hadis barang apik kudu dikawiti bismillah, yo apik sing dilakoni ulama. Sarepe mangan yo maca bismillah, iki korban maca bismillah. Tapi sak roh ora ana ulama maca bismillah apa napa. Bismillah terus, apa rukuk Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallahil a'la, Bismillahirrahmanirrahim. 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 Yo ora ono niku. Senajan to yo barang apik, tapi ora ono tradisine ulama bismillah tafiyah. Bismillah maca napa? Tasbih. Makanya saya peringatkan, wong aja maca TikTok tapi melihat ahwal ulama, perilaku ulama. Nah, sampai orang pepatah mantal lama bila sehin pasehu setan. Mau belajar apa guru nih. Mana kita tak selamat tahu ngomong gurumu setan. Akhirnya aku kepaksa jadi guru. Masa aku gak kepaksa tapi gue bedari bergurumu gak nopo setan. Mereka tadi pasti kalau orang hanya baca teks tanpa guru akan mengeneralisir semua yang kebaikan pasti dibacakan apa? Belajar Fathul Mu'in. Walau kana kulo khairin tusanu fi basmalah ada dari kailah tasalsul itu mau mesti kowe maca bismillah amrun khairun berhubung amrun khairun di bismillah bismillahirrahmanirrahim bismillahirrahmanirrahim lah kok ucap bismillah semua kebaikan harus dimulai bismillah berhubung baca bismillah baik ya harus dimulai dengan bismillah ya bodoh agar apa tahiyat bismillahirrahmanirrahim tahiyat mubarakah bapak apa itu Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana lakal hamdu fis samawati. Bismillahirrahmanirrahim. Iku malaikat iki yo barang apik disalah lho apik dibener goblok abad-abad. Isanat kok dikono model baru. Dileng-eleng. Makanya umpama sampeyan ra kadung tuwa tak ulangi tak usul oke. Tapi kadung tuwa ora mungkin iki kuwi. Coba nek swarga tak ulang. Swarga kan wis cerdas jadi diulang sedina atau khatam wis. Tapi kalau saya kepengen, ulang ngomong di suarga lain saya kepengen ngaji, ulang bayang ulang itu. Taruh ke uang mesti cita-citanya. Ulang itu. Saya itu tidak pernah bayangkan kenikmatan di atas mulang. Bagi saya mulang itu nikmat karena menerangkan kebesaran Allah SWT. Jadi kalau bayang ulang di suarga, gak ngaji, bingung. Nah, aku kan gak keluar bingung. Hitung pula dari ini. Makanya ada wali, dia itu sempurna sekali sama sholat. Ketika dia muka syafa ditanya sama Allah, kowe gelem mlebu swarga.
Jawabnya mesti kok. Auna ka sholatul ya Rabbi. Apa di surga itu ada sholat? Jika iya, oke, bisa mau masuk surga. Iya, di sholat rapopo. Kau dengar itu bayang no kenikmatan di atas. Di atas. Nah, kalau aku iya, Pak, wah, suatu sholat banget. Nengjunya itu sulerat malah. Nengjunya itu sulerat ono. Tapi mungkin sekali orang-orang kelas tertentu itu memang beda coba yang nolak makome awakmu wis mau kacau itu. Tapi kalau baleni malah jadi kadang-kadang orang setelah sholat salam pelencing itu oke lah nak salam pelencing mergo makna li ruksaya Allah. Kalau dia berkali-kali habis sholat gak wiridan, tapi mergo menikmati ruksaya Allah sing gak wajibno apa wiridan. Ojo ora wiridan dalil fantasiru bil ardi. Lah iya wong kliru kok ora dalil iku. Ya ora kliru kok ora apa. Jadi kalau baleni malah perintah di Quran itu ada amrul ijab. Amrul ijab itu ditandai awalnya sesuatu itu tidak larangan. Tapi kalau dari sesuatu itu larangan, itu amrul ibahah. Mengurai hukum haram sekarang diboleh. Jadi kalau ibaratnya gini loh. Kalau gue juga anak mau terus bukan sinau. Cung, gue nak sinau tergep. Gue bersinau kalau nang jajan. Bar sinau kok bocah tengok-tengok ning omah kowe nganyo sak apa kok jajar kok tengok-tengok kan ya tidak seperti itu kalau balen malah ya musuh kan gak contoh apa-apa ya mau coba itu ya anak kowe kan biasa ekstremis wamuk termasuk butuh ngaji nak bar ngaji dong nang jangan biasanya wong tua memberi bonus nak bar ngaji nang kan perintah apa ndak atau nak bar ngaji nang jajan no kan perintah bareng-bareng ngaji, anak tengok-tengok neng omah. Gua amuk tak? Enggak kan? Karena itu hanya mengurai dari keharusan belajar. Tapi setelah belajar selesai, maka jajan sudah menjadi bu. Tapi bukan berarti perintah harus ya sama kayak ayat wa idza halaltum fasqutu. Jika ritual haji selesai, maka kamu boleh berburu. Tapi redaksinya fasqutu maka berburu lah. Itu sama dengan fa idza qudiyatis sholatu fantasiru fil ardi wabtahu min fadlih. Jika sholat selesai maka bubarlah dan carilah uang. Tapi nak yang Arab tuh menang. Sholat salam pun itu buka turun. Kamu jadi itu sebagai dalil, sebagai goblok, sebagai kesel sholat terang. Tapi jelas maknanya tidak seperti itu. Kan kalau bola balik tak kau santri-santri pulau yang Mekah. Meneng Arab pun jadi uangannya. Kadang ya kalau goblok, hubungannya juga serbanan soalnya itu madhab. Padahal goblok kira kaya. Loro bolak kali sholat itu ditelepon, soli tidak. Padahal keyakinan kita melapatkan kalimat yang mubimah itu terhadap tak buruk membatalkan. Jahat loh, beda kok soli. Tak gimana? Ini kadang-kadang tak diperlukan. Kus itu mazhab goblok. Bapak jubahnya terus kita kusnudon seakan-akan punya nopo. Itu goblok. Orang oleh, yang sholat tetap orang oleh ada kalimat yang mufimah, ternyata itu soli kan. Berarti memahamkan, jadi nggak boleh ada kalimat yang memahamkan. Itu membatas. Kecuali kalimat itu tidak memahamkan, misalnya gue mengadu terus. Maksudnya orang kok, tapi ada kalimat misalnya sambat yang spontan dan kue raro maknanya kan gak jelas maknanya apa pengeran maklumnya saya itu bingung menurut kan gak jelas. Jadi kalau baleni malah jadi memaknai Quran itu dibutuhkan ilmu jadinya usul apa. Nah itu ilmu usul fikih itu gak apa-apa kita pinter. Ini sekaligus tabaruk ke Imam Bukhari. Kamu pinter alim alama ada apa? Misalnya begini, Imam Bukhari itu masyhur ya, beliau masyhur keramat sekali. Saking keramat beliau itu ada orang belajar fikih Syafi'i sangat-sangat sentris, Syafi'i sentris. Itu mimpi ketemu Rasulullah itu dibeginikan sama Nabi. Ilama tatadrusu kitab Syafi'i wala tatadrusu kitab. Sampai kapan kamu hanya mengkaji fikih Syafi'i tapi tidak pernah belajar kitab saya? Nabi menyebut wala tatadrusu kitab, kamu tidak mempelajari kitab saya. Wama kitab buka ya Rasulullah. Lalu kitab Anda itu apa? Kitab Jami'i Muhammad bin Ismail al-Bukhari. Kitabku yo kitab kenapa? Bukhari. Imam Bukhari nanti kan Nabi ngantanya wong kon belajar nopo.
Saking kira krungu wae ngene ra sinau Bukhari mergo ora tabale lo dikongkon nabine wae ora nurut. Nah itu Imam Bukhari saking alimnya begini. Sama kalau nggak percaya lihat di kitab Tolak. Wong kene nak darani bisu kok. Oh, akhlak betul. Bisu, waduh, suara bahasa Jawa deh. Bisu, rai ngomong ya. Bisu. Itu Imam Bukhari mengatakan babu sihhati tolakil akhlak. Bab saya tolaknya wong bisu. Kalau Anda mentalak istri Anda itu harus pakai lapat apa tidak jauh. Misalnya bilang apa? Tolak suci. Orang-orang ujung ketalak itu contoh. Seperti ini. Aku kan tahu makan. Ya makan bujur kalimatnya boleh. Tolak suci tolak suci. Pakai kalimat apa enggak? Pakai. Lalu kalau orang akro, orang bisu pakai apa itu? Bisu. Pakai apa? Catetan. Dan awalnya saya nyatet. Itu Imam Bukhari saking pinternya begini. Sampai suratul hadis, pensara-pensaranya, banyak pensara. Itu ya bingung tenan. Bagus sihhati tolakil akbar. Bab sahnya tolaknya wong bisu. Imam Bukhari ini hadasana terus. Bariku qala Rasulullah, ana wa kafirul yatim kahataini fil jannah. Ana wa kafirul yatim kahataini fil jannah. Saya dan yang merawat anak yatim seperti ini nanti masuk surga. Yaitu antara penunjuk dan apa ini al-mustaqim ya. Ya sudah terus hadasana. Suatu saat Sayyidah Aisyah sholat, wajar sekali sholatnya. Terus ada orang tanya, ya Aisyah kenapa kamu sholat panjang? Terus Pak Asar ila sama di sini langit. Terus yang penanya tadi, oh berada toh Aisyah mantu, mau di sini langit. Terus cerita terus hadasana. Maknanya apa? Kata, ya gitu saja terus kedibak. Jadi dia cerita saya tolake wong bisu, tapi cerita Nabi muni anak kawa kafirul yatim gak ada ini. Sampai cara-cara Mas Imam Bukhari piye gloyor orang berber. Tapi ternyata yang dimaksud Imam Bukhari adalah gini. Ketika Rasulullah menjelaskan saya dan penanggung anak yatim adalah seperti ini, artinya sangat dekat dan bareng-bareng di surga. Artinya bahasa isyarat yang memahamkan ala biman jilatil kalam. Al-isyarah al-muhimah biman jilatil kalam. Saya ulang lagi. Al-isyarah al-muhimah biman jilatil kalam. Ternyata Nabi menggambarkan kedekatan cukup dengan isyarat. Harga seperti ini. Paham ya? Terus Nabi pernah ngendikan lagi, sebulan adalah hakaza wahakaza. Berarti satu bulan adalah 29 hari. Kadang sebulan adalah hakaza wahakaza. Artinya berapa? 30. Akhirnya surah Al-Hadid tahu maknanya Bukhari. Jika di akhraj, jika orang bisu saat itu mengisyaratkan sesuatu yang mufhimah, yang memahamkan bahwa dia maksudnya adalah talak, maka tolaknya sah. Fa innal isyarah al-mufhimah bimanzilatil kalam. Jajal ku nak alim nanti ngono ya lagi di mufti, mau terjemah. Paham Mas? Iku bulet toh. Ya ora bulet, orang ulama ya biasa saja. Paham Mas? Sehingga kita mengatakan sahnya tolaknya orang bisu adalah dia melakukan gerakan atau isyarat yang jelas-jelas mengartikan bahwa dia sedang mencerai istrinya. Begitu juga saat jual beli, saat akad nikah. Itu sampai seperti itu. Jadi memahami tradisi ahwalun nabi itu harus dibarengi dengan ahwal ulama. Saya ulang lagi ya. Memahami ahwalan nabi itu harus dibarengi dengan ahwal ulama. Itu tadi setahu saya. Orang-orang alim itu kalau diundang resepsi rata-rata kalau nggak ada uzur ya datang. Padahal di situ terjadi ikhtilaf rijal wanita. Karena tadi yang haram bukan sekedar ikhtilaf rijal wanita, memutuskan silaturahim juga akhirnya terjadi keharaman yang baru. Setahu saya kabeh ulama ya ngajari muridnya, "Jom jogeman nyentak wong tuwa. Jogeman misoi wong tuwa." Orang ulama sing jogeman muni upen haram. Nah liyane upen ora haram, kok sing disebut Quran. Ini masih goblok. Kowe ora oleh kampanye, ayo kembali ke Quran dan hadis.
Quran halal ya halal, kalau haram haram. Kalau nggak disebut nggak apa-apa. Itu ngajak goblok bareng. Paham sih? Narasi disebut Quran gak haram berarti faratakulal ma'ufin. Sing haram ma'ufin tok berarti menijanto. Halal, itu syarat tak gendeng. Itu syarat campur gendeng, Pak. Paham kan tenang dong, Mas? Kau yang mau dipaham di berdua sama yang paham ya? Paham aja? Paham, jadi terus orang ini gak meyakinkan. Jadi di Quran jelas ya, salah takul laguma. Terus contoh ini yang terakhir, seringnya kalau ngaji hari ini tutup. Di Quran ada ayat innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim. Ya'kuluna maknanya mangan tamanan. Jelas artinya itu siapa yang memakan hartanya anak yatim secara zalim maka sama juga memakan api neraka. Terus kemantul beda yatim dunia ini bobo, toko colok. Yang diharamkan Quran kan makan, ya'kuluna. Kalau ini kan membakar. Kalau yang diharamkan makan ya makan toh. Kalau membakar hartanya anak yatim tidak apa-apa. Di Quran ya hanya mengharamkan makan. Itu syarat tak gendeng. Mana dia jogeman muni, ya Allah di Quran haram ya haram, kalau enggak ya mestinya kena ngomongnya. Jika di Quran tidak mengharamkan dan tidak ada kias yang mengarah ke haram maka tidak haram. Kita butuh kias. Jika makan hartanya anak yatim, misalnya ada yatim di duit 20.000 terus berjumpa bogo marung, akibatnya uang itu ada lagi hilang, maka Anda berbuat. Begitu juga kalau uang itu kamu bakar, punya akibat dia nggak bisa memanfaatkan uang itu. Maka memakan, membakar, mencuri maknanya sama-sama merusak hartanya anak. Jadi tidak bisa ada kaidah kalau di Quran tidak bilang haram ya berarti halal. Itu goblok. Berarti kira percaya akhwal ulama. Paham ya? Terus ini penting kalau terang. Aku sama jarang ngaji usul fikih. Kadang orang mau ngaji usul fikih tapi rapal Quran, mereka nyontok. Pokoknya tadi sunnah itu kias itu majak lo barat yang contohnya kompor, pokoknya ngomong. Jadi paham ya? Jadi mestinya kaidah itu jika Quran mengharamkan sesuatu dan sesuatu itu tentu kita kiaskan yang illatul hukminya sama, maka sesuatu itu dan yang seilah dengan sesuatu itu maka hukumnya sama-sama. Orang-orang itu muni yang enggak disebut di Quran berarti semuanya halal. Berarti falataku lau ma'ufin muni ufin haram. Liane ufin halal. Itu ngajak gendeng bareng, ngajak goblok nopo. Jadi eling-eling ya terus nopo. Kalau suwun lah terus ini malam pergi ngendikane semua ulama, majalis zikri adalah majalisul halal wal haram. Jadi darani zikir ning Allah itu adalah eling hukum halal. Elek hukum nopo haram. Karena ini paling sensitif dalam agama. Mari disebut wala taqulu lima tasifu al-sinatukumul kadhiba hadza halal wa hadza haram litaftaru ala wahid. Jadi kamu sebagai pembela agama jangan pernah ngomong hadza halal wa hadza haram sementara Anda tidak menguasai materi beragama. Karena kamu melakukan itu berarti litaftaru ala wahid. Jadi kamu adalah pembohong besar. Jadi di antara yang sensitif dalam Islam adalah memutuskan hadza halal